Norok jotono saimang kana Elizabeth Jamatia bo bini bara nogo kotor surok jak tikhe mangka bono kwthai norok khai mo photo nugui bahai matong norok o jaga bo sak da thikana phaji naliano sung kaham kai bo sak da thike buida butharka je Elizabeth Jamatia kotok suromani dekhai nai bo bahai ke o saka o dekhai khaimang kana buri tutui abo wan sukjang kok te kaisa engka ringke ainan hadi norok o jaga aina kitarjak nukna bahai bo abahai roka aina kitar tori khorokso buri to onek no thapi tongo nijini nok no tui abahai krok aina rok kita jang ko gete bini bed nai je bini bed lanchan o jaga je bogun no sungmarong na wa rok line abrok jotono kita jak norok yang tei nai di ko jotono kita jak bini ri ko norok nukhnai ri bo mohai ke kita jak tolawai kuchui gana abon pore bini tharuk bo nahari kita jak tei kwbangma mani hi abahai rok kita jak tei nai di kwbangma no mohai ke kita jak nok lanchan hingke tarmani no bo o jaga rep khaijak pore bo mohai ke dekhaibai bolui khasi rijak kana hai ma tongo tei mo case no tui properly kaham ke investigation nani nango tei norokle bahai ma tong bo sak da thikena buja buthar kana comment khai sana tapok de hambai jotro.